Metal agus neamh-mhiotail éirí agus úsáidí. Ag deireadh chabaidir seo bhearcha muid ébalta substansí a rangú mar metal ná neamh-mhiotail, festrú a dhéanú ar éiríonna de mhiotail, úsáidí de metal agus neamh-mhiotail a dhéanú má, agus éiríonna bonúsathe a leastal. So rangú substansí bhearcha muid ébalta arc ar substans agus fisa agan ceacu metal na neamh-mhiotail tontu to categorize them. Festrú a dhéanú ar éiríonna de metal, so the characteristics of metal, is none the properties of metal. Úsáidí de metal agus neamh-mhiotail a dhéanú má, so úsáidí muid metal agus neamh-mhiotail fan na haine, agus éiríonna bonúsathe a leastal. Basic properties, to be able to list the basic properties. Áthrácail. Éiríonna physica na physical properties, so sin na characteristics har a bheith mat da muid chaintear danne, muid characteristics an ta muid chaint ar rid na ar substance, muid éiríonna. Leathfunse sin melting point, fuelfunse sin boiling point, seoltacht sin conductivity. So will sha in the Miotal moi that chas. Is it a good conductor of heat? Is it a good conductor of electricity? Will sha in the Miotal moi lectra hash. Dlús sin density, agus co-metal sin alloy. So an definition a tag dlús na an sein vinu a tag at no. An beige mass at pácailte I dúirt or istí I dúirt éirithe. Agus bhhailm dá bhomla how sibh an sein bíniú seo, fólam an definition seo mar go bhfuil cabaidil omlan agah ar dlús. You'll have a full chapter on dlús, and that ma omlaíonn sibh seo inis, be sé inta úsáide a díobh sa taithí. Co-metal sin alloy. So go dé na tríthe physicaigh éabhar. Is éiríonna physica na tríthe, na characteristics, agus na gréthe a chudann éabhar a bí in úl. So really rid atá na fácla a úsáideann muid nuair atá muid a chur síos ar rinseart. Da gorann sa ceisteamh chur síos a dhéanú ar coppa. Iartha go bhfuil sé cruaigh, tá sé léidir, tá fuelfunse airdeige high boiling point mar tá muid inne able to té ché a chur isteach agus níl sé go le liú. So rudí mar sin. So má tá muid a gcuirg ar dustpans brushes a síos sa fictar seo, tá pláiste gádam seo, genta má as pláiste a tá cruaigh, léidir agus rín. Rín is well, da me cancer dunne, rín is stubborn. Kill that tough, níl sé sól lúpit, níl sé flexible. So sinna rud tan stuff gádam genta mahas, is an sin ten is stuff na kill that bristles a ted a brush, the should charge genta mahas pláiste fásta, a the should genta mahas pláiste a tá bug agus sól lúpit. So sinna rud tá heading a mahas dustpans brush gomón red pláiste gádam cruaigh léidir agus rín, agus gomón na bristles bug agus sól lúpit. Is féidir na nlíthe dá dúil a bheith coire in grúpi, so tá grúpi éagsúla an metal, neamh-mhiotail agus leamh-mhiotail. So gríomhheart an seo, an bhfuil fuelfunse ard ná dhíseal ag na metal seo, so bé bhí sin le seo chuirteas ar YouTube ar chuirteas ar Edmodo ó YouTube, so dá go mu bhebalta na tríalathe seo chabad. So rid atá ná tá tlú againn, so seo le na metal a
gyda melon na metal agus iad a chur heran dyr a bonson go muisgeal. Agus am sgáil úsáid cíneal a had defriúil metal go bhecimmuid an léon si a leg jiglin gehebí bhfuil rud a bí a heglín a ré fa dúd an fuel punche. So na a chuann mis an tríal seo suas Miotal bíart go líonú se bhistá seo. Líoniste an tebla seo tátaí an tríal. So an gríomhíart seo an chin seo gas as Miotal chomáid agus a rud atá ag tarlú an seo ná go bhfuil an deir bonsan an seo ag tíú suas na slot metal seo. So tíú suas an seo hiad agus sa midine go líonú festú an dóid céthó gasda agus a bhógan an seolan an teas suas fríd an slot metal an seo. Agus tá céir ná Vaseline an seo rud dearg seo. Agus tá wax ná Vaseline ná ná go bícadé a tá heglín heaglaat cinna bí agus sinna úsáid. Tá sin ag coineal an pinne seo gramúiad an slot. Agus a rud a hálíonn de réir mar a héan na slot suas. Léon an céir ná an Vaseline ná an agus titin an pinne. So in héad finne a hetin, basically gur bhfuil an metal sin ina cheoltóir is fearr that teas a mochas a cheatar seo. So whichever pen drops first, you'll know that that metal, but be it copper or aluminium or whichever it is the best conductor of heat, because the heat conducted up through this metal rod, melted the wax or the Vaseline or the butter, I think it's butter they use in the video, and the pin drops. So whichever pin drops first, you know that one is the best conductor of heat. So na tátaí agad líoniste an seo hiad. Seo tátaí an tríal agad. So den tríal seo gasas Miotal chomáid, so seo ag bhela anhfuil metal in na cheoltóir mai de electrahas. So ten circuit seo tá se gal bheith gentasas mar seo, tá battery agin calorie agus tá srang in seo agus a circuit gal lásún bulb. So heaglaat éhar a bí a chuiste an seo, tá go muid pláiste iste na émud na pépar na an mar sin, ní a brethá siad. Cinnis nachhfuil siad in na cheoltóir mai de electrahas. A tá mu sinné sa tríal tá siad gal chuir tá siad gal bhaint is just couple éhar ag maithann tú metal iste, té metal in na cheoltóir mai de electrahas, so lásaí an bulb. So éiríonn de metal, na tríomh physicáteag metal. So seo bhhailm go mbeadh se bhébalta iad seo a listal. Bíthar go se bhébalta lista dhéanú dá seo dá mé scrúdú agin bhíonn sa a chur a dheist. Luai cethir éirí a té ag metal. Agus cé na bhfuil me se go bheith tar scrúdú díomh ar seo, be quiz a go bhar Miotal, but ní bheith méid tar scrúdú rang a díomh ar seo mar ná bhfuil muidir scáil. Ar a bhíon siúgain nuair atá scrúdaí agah faoin beidir gnálag don saoú, bé na cabhaidir seo athú, so bíos agad na rudaí seo atá a fólam díomh. So tá metal na seoltóir mai electrahas, seoltóir mai teasa, tá dulús ar dacu, so cílíonn sin go bhfuil cuid mhór mass pácailte iste a dúirt area. There is a lot of mass packed into a small volume or a certain volume. Tá siad crua agus léidir, strong, gléine lonra, shiny, glóra,
gníonn si trop, so cos le beidir gong ná cymbals ná tríontan a bhíonn sa marching band ná xylophone. In síonse. Céalaonn in síonse go dtí gaiad a chéiniú mohan sfrang. So mar hambla copper, ag le copper stringall. In tuairiscintse, céalaonn seo go dtí gaiad a bhúnlú isteach cruúthain na difriúil, so you can mold them into different shapes. So sin na héiríne atá ag metal, na tríthe atá ag metal. So seo an seo picture dí fa sin. So níl na tríthe seo ag ahan metal tá eisceartaí a gcónaí an. So tá metal bug na metal alkali. The alkali metals, tá siad bug, agus tá dlús íseal acu, so sodium agus potassium, alkali metals at an tú sin, agus tá siad bug. Tá mercury in the leacht ag chalked in seomra. It's a liquid at room temperature. So de gra tá metal in the solid. It's a solid at room temperature. A tá mercury sin an rud has the thermometer, mercury, agus tá sin in the leacht ag chalked in seomra. So bín dlús ard ag chudhhaid metal. Céalaonn sin go mbeadh siad trom I gcóir le na méid. So for their size, they're quite heavy. So má lachan san sampla da beidir da mé gite metal gum in the chrút da ping pong ball. If I had a ping pong ball made out of metal, agus da mé in méid céir na plastic agam, da mé if I had a plastic ping pong ball, then metal ó bhád níos trimme sin cin is bhfuil dlús ar de ga. Agus an chúise tal seo na go bhfuil chud mhór adamh pácailte go dlú is tíhan tú, ar si I dúirt fig. So, má arcin muidin seo, níl a ficta seo gal bhar óhaid a dhéanam ha me dhíhil leis. Má arcin muid ar seo an seo. Níl na ceircail seo ionta cóngra da dhéile, so tá seo na gas. Seo na atoms da gas. Níl siad ionta dlú, they're not packed in tight when they're a gas. Nuair tá siad na leacht, tá siad cinál níos cóngraí da dhéile, beidir in clusters na clumps buge, but níl siad pácailte tí go teanta. So gas, leacht, agus seo solid. Agus nuair tá rudaí in the solid, tá na adamh pácailte tí ionta cóngra da dhéile. So seo tí atá solids solid, cinnas go bhfuil na hadamh pácailte tí mar sin. Nascu metal metallic bonding. Ceanglí an electron adamh metal le chéile go dlú. Tagan na electron siúd ó scealaí seachtra na nadamh agus ceanglann siad na hadamh le chéile. So is tí an atom, kind of tá arcan atom cos le seo agus bé méid éirithe protons againn, méid éirithe neutron againn, agus an sin bé electron na electrons gal háart ar na scealaí tíomhaí den nucleus. So seo cinan seo agus bín electron sa sceal tíomhstíchan seo, bín áachtar ar ahan chinlaí sin. So aber go bhfuil trí sceal ag an adamh seo agus a cinehhain, níl a cinehhain ar a sceal seachtar an seo. Héaglann cin seo immart leis, héaglann sé cin seo chailú. Agus seo a rud atá tarlú háart an seo, nuair tá na electron buge an seo saoir, tá siad free. Agus céalaonn sin go bhfuil ar seo foithe go bhfuil metal ina cheoltar mai that electras go na sceal. So héaglas le metal electras a cheolú go mai mar go bhfuil na electron saoir le glúiseart. So lína se na barnaí seo, so ba bhailm da dhéanú sibh siad seo, níl an hin seo le déanú mar nachhol sibh ar scáil le gáil in grúpi.
cóhhetal, seo meascan de dhéhhetal, so carhar tá metal an nuair a bheascan tú iad níl siad metal eile a the níos úsáidí mór useful. So uaireanta dé tú metal na haigla metal a bheith níos úsáidí má bhíonn siad íon, má bhíonn siad pure. Cos a copper, pure copper, tá sé bhád níos éifeachtaí mar cheoltar leictreachais leis chéin ná nuair a bhíonn sé meascaí. So béir mu muid géirí seoltar mhaid leictreachas, úsáidir muid copper atá íon atá pure níl metal a bhí eile meascaí leis. A má bheascail muid is iomaí metal atá níos éifeachtaí agus níos úsáidí nuair atá sé meascaithe le metal na neamh metal eile ag suchtar cóhhetal na alloy athú sin. Is seo samplainn seo de alloys. So brass, seo brass, agus sin measca de copper agus zinc agus uirlisí ceol agus ornaments genta maithas brass. Craúha sin bronze, agus seo meascan de copper agus stain agus tá statues genta maithas, dealamh genta maithas. Cedar, luaile agus stain agus sin fanne cedral. Crua bog, dhéanaan agus carbon fanne neartú fannemh sin stíl. Crua dó smalta seo cin atá muidirne gusad achan le sin stainless steel. Agus sin meascan idir dhéanaan chromium agus nickel agus úsáidir muidir sin fa chunne cos le skin, fork, sinks agus rudí atá gal a bheith teacht a deangháil le huisce go minic, cos ní iríonn siad meige, they don't get rusty. Agus í an bonan seo meascan le aluminium, nickel agus cóbaltaton agus úsáidir sin le magnets ionta cuaachta dhéanú. So nuair a bheascan muidirne na metal seo, faoin muid metal atá bhád níos úsáidí fa chunne na rudí seo ar a tíú seo a dhéanú. So tá Eiffel Tower an túr Eiffel genta má as dhéanaan, agus a feibetan sin na gníiríonn dhéanaan iríonn se meige íonn se rustí. Má hagann se a deangháil le air na uisce. So má bhíonn se car ar an Eiffel Tower, bheadh se géirí meige. A bheith a Harlíonn na chuann siad paint ar an Eiffel Tower, go muisceal, an 7 mbliana. Cai siad é a féinteáil. So bheadh se bhád níos úsáidí beidir dá mé an Eiffel Tower genta má stainless steel. Neamh metal, tá fís a hín dúil na neamh metal. Chuid is móda na neamh metal na leacht ná gas, so samplaí tugainn. Carbon, sulfur, oxygen, nitrogen. Oxygen's nitrogen sin rud a dhéanann suas an mhuir chud den atmosfér dá thart heading. So teasta go ná bé metal tá muidir nig analúiste. Na éiríonn na properties a neamh metal, leafan se íseal acu, low melting point, drá cheoltarí leictreachas, bad conductors of electricity, siad brisk agus drá cheoltarí teasa tuntaí. So seo líráid sa sin, agus eisceartaí, tá gcónaí exceptions on. Agus na exceptions atá ná go bhfuil carbon in seo, sin a sí sin carbon, tá sé na cheoltar mhaith leictreachas nuair atá sé in form difriúil de bhainneam graphite. So graphite in na cheoltar mhaith leictreachas is sin genta má as carbon. So de ré níl carbon in na cheoltar mhaith leictreachas a the má tá sé I bharm graphite. Agus I bharm diamond, as an diamond a bheith foiinne, tá carbon ionta cruaid le leafanse ionta ard, a high melting point. So mám arcan muid a tebla seo. Tá tebla seo gin si dún céin differ atá idir an písa ór thart an seo, písa le 10 ór agus a písa tústaí le 10 airgid. So de ór a tíomhaí genta suas de 7.5 copper, 5 zinc agus 5 nickel. Agus tan léir tá 10 airgid de silver agus tá sé simú níl mar an differ idirú tá 7.5 copper an, níl zinc a bíon
a 10 ví a chuig fan géad nicil an. So tá si intainta casa le heile a arcinn si intainta defriúil. So seo jeún cabbageil seo so má tá ceisní bí a go chuteachtar a go mar Miotal Google Classroom na chu riú fás thugam. Ok, mai sibh